Kompensacja mocy biernej polega na zidentyfikowaniu jej źródła oraz dobraniu odpowiedniego rozwiązania, które będzie ją kompensować. Dzięki zastosowaniu aktywnego kompensatora SVG30 udało się całkowicie zredukować pobór mocy biernej i tym samym obniżyć rachunki za energię elektryczną w firmie. Dodatkowo zastosowanie tego rozwiązania przyczynia się do obniżenia śladu węglowego. Aktywny kompensator SVG firmy Sinexel jest to urządzenie energoelektroniczne służące do dynamicznej kompensacji mocy biernej pojemnościowej oraz indukcyjnej. Kompensacja odbywa się na każdej z faz niezależnie. Prawidłowe podłączenie przekładników prądowych jest bardzo istotne w układach kompensacji mocy biernej. Zastosowanie listwy kontrolnej WAGO pozwala szybko, łatwo, a przede wszystkim bezpiecznie skorygować błąd.